To hello guys, welcome back to our new video, welcome back to our channel. Sob manu ke swagat kuri ase. Apni khan dikhi ase, aji to ami khan to ami la family khan bishi wrap up kuri kena ase. To moi nokobo kot jai ase, hoile moi la bacha khan jabo kot jai ase? Fun City. So Fun City, ami khan Fun City jai ase. Hoile bi Fun City kote ase, sob manu jani thakibo pare. Hoile moi dikhai dibo bhal pra. It's a place, etu jaga ase ki bacha khan khilibole laga jaga ase. To bishi bhal ase. Location bi moi bhal pra dikhai dibo. To hoile bi advance koi dia ase. Location ase Sovima te ase. Sovima Cricket Stadium te ase. To ami khan jai kena explore kuribo. Kinika hobo jai kena sabo bacha khan logote. Moi la bacha khan to bishi excited ase. Aji Sunday ase, etu pra aro sobse excited wala to kun ase? Sobse excited kun ase jabole? Kun ase? Excited kun ase? Excited kun ase? Kun ase excited? Sob manu excited ase. To jai kena explore kuribo, tahan ke khilibo dibo olop time te, aro enika na ahi jabo. Aro aji tu moi khali moi para loi jabole ase, maiki aro chokri khan loi najabo. Khali moi ekla ase, driver bi moi ase, sob moi ase. To jai kena tu spot te pabo de, spot te log kuribo de. We are refueling. Ami la gari te, ami la amazing gari te, ha? Fun City. Fun City na? So excited. Baba. Oh. Ami khan punchise, ami la auto tu tate rakhi dibo. Aro ami khan la jaga tu punchise. This is the place. Na, so jaga tu enika ase, etu cricket stadium etu dikhi ase na, etu stadium la olop age te etu ase. Etu ase. Ami khan ete etu Fun City te punchise. Oh my God, etu bishi bhal ase. Etu ami koa nishina etu stadium ase na, stadium aro Sovima la osor te ase etu jaga tu, location tu. And etu ase, it's very beautiful, like. To etu la osor te aro Wonderland bi ase. Etu ki koi? Ekta cafe ase, bacha khan la. To Fun City etu ase dei. Etu te ahi kena ase. Ami bitor te dikhai dibo, hoile bi etu afterwards olop dikhai dibo. To etu osor te, Fun City osor te, aro apni khan ekta amazing shop ase. Etu Wonderland koi kena, bacha khan la toy sob pai jabo. Etu sabi to sob bhal bhal toys na, etu khan pai jabo bacha khan la. Sob varieties of toys na, bacha khan la pai jabo. Etu ase. Pura cover up kuri di ase. To bhal pra sabi, aro ahi kena bacha khan ke loi kena ahi kena enjoy kuribi. Ekdum noise bi nai na, bhal bacha khan ke ekdum enjoy kuribo dibole jaga ase. Etu ase. For a princess, princess khan karne la te etia ase sabi to. Ekdum sundor sundor koina na, bhal bhal na. Sabi, bishi bhal bhal kurina ase. Aro etu moi ase. Ei, moi tu charibi na. Etu khan hi dikhabo. Bishi bhal bhal ase. To sabi, ekdum bhal bhal Barbie doll khan, etu khan na, ekdum quality bi bhal bhal wala ase. Bishi bhal sundur ase. This is, what is it? Etu Japanese food items ase koise. Very good. With so many, I mean, cards and all. Etu sabi to ekdum vintage, vintage scooter tu na, ekdum bhal dikhi ase. Sundur kuri kena bhal. Oh my God, this is a Rolls Royce. Entry ase. Oh my God. So play, bacha khan khilibole la tu etu khan ase, sabi to. Ekdum sundur kuri kena. Etu ki koi najane hoile bi etu bacha khan etu loi kena na phasa phasi kurina na. Etu ekta puzzle games na, tahan la te na khilibole jaga ase. To moi aste aste para dikhai dibo. Sabi slide kura la. Bacha khan sob etu khilibole mon jai. Everyone is playing and look. Sabi to ekdum bhal para khili ase tai khan. bishi sundor para kheli ase. Tai khan logot ekdum. Oh, hello. Asti asti kuri na upor jai ase. Bacha khan khila la sabi etu khan bi. To etu ase, bacha khan ahi kena, bacha khan la chapal khan, etu slipper khan, shoe khan hoile bi etia rakhibo. Aro etu jaga bi etia rakhi kena ase. Etu ase, etu ase. Aro etu tu 2 years, 1 years khan la karne na. Etu ase. And the most important thing is, ami khan bacha khan games khila time te, nahoile te ena khila time te, park nahoile te kiba jaga te tu washroom karne bishi diktar ho jai. Washroom karne bishi diktar ho jai. Hoile bi tai khan tu facilities washroom la bi di kena ase. Just etu khili ase. To tai khan logot te just etu khila la usor te etu ase washroom tu. So washroom bi according to male female na. To washroom la bi safa safai bi dikhai dibo. Ekdum safa ase. Bacha khan bhal para khelibo pare aro etu piche te enjoy bi kuribo pare. And not only that, but the thing is that tai khan diye. Look, this is the place. Ekdum friendly environment ase. So, moi gari tu slip khai ase. Hoile bi, I'll try my best. So, bacha khan iman bhal para kheli ase, sabi tu. Bishi bhal para kheli ase, sob jaga te. As koa nishina bacha khan karne tu, chutu putu bacha khan tahan uthibo naparise koile, ete khelibo. Aro ami olop roll kuri kena jabo. Oi, etu jaise koile tu, etu sabi. Oh my God. Etu tu moi tu bhangibo na najane, olop I'll try my best. Apni khan ke bhal para dikhai dibo. To, taki apni khan bi bacha khan ke loi kena aha time te, oh my God. Bacha khan ke loi kena aha time te. And the thing is, tahan bishi expert ase. Tahan para, tahan staff khan para guide kuri dibo apni khan ke. Hoile moi video banabole iman dukh kuri ase. Etu ase, bacha khan khelibo karne na. Etu, yate para jabo aro yate para yate ase. So, bacha la piche te polai ase. So, actually, etu ase. Sabi, ekdum bhal para khelibole jaga na. To etu ase, aru etu sabi, bacha khan ahina yate para moja para khelibo paribo, ekdum bhal para. Oi, so, bacha khan ke loi kena ena khila man tahan, bacha khan apni khan kiba kutba kutba kam nimite ja ase koile yate rakhi na, bacha khan yate rakhi na jabo bi paribo. To etu ase. Aro niche te aro ekta bishi sundur ase, yate kot para jabo moi najane ase. Camera pale. Oh, I got it. Oh. Kaba. Oh, acha, aro etu games bi ase, sabi to. XOXO la na, etu sabi to. XOXO laga. XOXO la games yate ase. Eni bohi kena aram para khela paribo. Sabi. Uthi, uthibi, uthibi, uthibi. Yes. Bye bye. Aro upor te sabi to, sing song bi ase. Upor te sing song and sabi, ekdum bobo napari na khili ase tahan sob na. Ekta jaga dikhai dibo. Etu para aro yate jabo. Yate jai kena, etu ase aro play room aro ekta bishi princess khan karne bishi bhal kurina sabi to. Ghor bi eman bhal banai di kena ase. Oh my God. This looks so beautiful. To bacha khan yate ki koi, toys khan khili na aro environment ko bi bishi bhal ase. Ekdum noise nai, bacha khan la noise hi hunibo. Sabi eman bhal jaga. My God. Etu sob ekta roof bitor te ase. Aro gorom din te diktar nai, ki karne fully AC dhali kena ase. Aro koa nishina bacha khan karne bishi diktar hoi, bathroom bi attach ase. To etu karne eku tension nai, aro bacha khan kiba bhuk lagise koile aro cafe bi ase, cafe bi ase, tate apni baba khan hoile bi, ama khan hoile bi khabo paribo, eman jaga bhal ase, jaga ekdum Ami karne tu bishi bhal, ami nishina bacha chutu chutu bishi thaki ase, matlab, nahole tu 2-3 years thaki ase. Olop shanti lage na, olop shanti ba lage tahan ke char koi na na. To it's a very safe place. Safety bi bishi, tahan safety te tu ekdum bhal ba di kena safety karne tu sob safety ase. Matlab iman girile bi iman bikhabo na, kiba jokhom khan nohobole la na. Sabi mat te bi etu iman sponge ase, girile bi ekdum kiba nohobole la na ase. I am stuck here. Tell me the way. Bacha khan khila time te sabi, etu ketia khile ase na, etu khile ase, khile ase na, etu bacha khan khile ase, etu parents khan bohi kena yate kiba kibi khabo mon jaise koile tu pai jabo, which means like green tea, Maggi, etu menu khan etu ase, Fun City Food and Drink, etu menu ase, sabi tu black coffee, Coke, Sprite, Fanta, Mountain Dew, etu khan ase, sabi. Ekdum items bi bhal ase. Etu matlab koa nishina park khan te jaise koile tu etu ekta khabole ekta jaga jabo lage, ekta jaga jabo lage na. Hoile bi etu tu sob ete all in one ase, pack ase. Aru price karne tu price bishi reasonable ase, ahi kena apni khan enjoy kuribi. Aru bacha khan ke enjoy kuribo nimite tu price karne nohoi, jaga bhal hobo lage, surrounding bhal hobo lage na. Tahan bimar bi nohobo, aru dust khan allergy khan bi nohobo, bishi clean area ase. Etu ase, etu tahan la counter ase. Counter tu ami khan gorom din te tu etu khan bishi lage. Etu gorom din te etu khan bacha khan khili kena na ekdum tahan etu sob ready kuri kena rakhi na ase, sabi. Aru etu today special. City bi thik ase, ene ase, eman bhari bi uthabo pare ase na. Tai hilile bi nagiribo. Sure. Etu bishi fun ase etu na. Ena uthai dibole bacha khan ke na. Aru games khan bahar te bacha khan khilibo nimite aru yate bi ase, sabi toh, etu khan bi khili kena tahan ke nijor khilibo dibole na ni ase. Sabi. Whoa. Whoa, whoa, whoa. So guys, finally ami khan move out kuri ase. Sabi toh, sob la hat te balloon ase. Okay. And thank you, Fun City. To ami khan jai ase. Ami khan jai kena ki asile? To ami koa nishina location tu enika ase. Fifth Mile te ase. Sovima te ase. Stadium. Aru moi bishi kotha koile video lamba hoi jabo, etu nimite direct location koi di ase. Koa nishina etu Sovima ja rasta ase. Etu stadium la wall ase de. Aru utu stadium first gate tu na, second gate tu ase. Aru etu la osor te etu Fun City ase de. To ete tak ase. Ete ami khan ulai jabo. Hoilebi apni khan bi check out kuribo napauribi. Fun City, Sovima te ase. Bishi reasonable ase aru jaga bishi bacha khan nimite bishi bhal ase. To chalo, bye bye. Bye bye. Thank you. Cha.